Lagunya udah ditembak di atas. Oke. Ya, perban waktuna pe enggo seh, janah serayan Tuhan. Ya, waktuta enggo seh ersikap serayanta, maka sekali nari sipenangkih pusuhta janah kita ersikap. Rende kita, kita ende-enden nomor 345, Enggo Kami Sikap. Rende kita kerina. Masih kosong satu dua bangku di depan. Anak-anak kami maju aja ke depan, nakku. Nanti biar yang belakangan datang nggak ke depan. Anak-anak kami silakan duduk di sini. Ayo, nakku Juren, bawa kawannya, nak. Ayo. Ini ada kosong ya, masuk aja sini. Ayo anak-anak di belakang, ayo nakku. Ayo. Adit, maju. Adit, maju, maju. Ayo, biar cepat kita mulai. Maju semua, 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 semua. Moria, adi si belakang kam banci isi jenda, segelah lebih. Kam, maju sayang, sini. Enak, ke sini sama kawannya, enak, maju. Sini boleh sama mama, boleh. Ya. Cuah-cuah man banta kerina senina ras turang. Mari kita ersikap i bas kebaktinta Kamis si badia enda. Arah kebaktinta enda, ate Tuhan nikapken pusuh ajar-ajar guna ngikutken dalan Tuhan i bas kiniseran lako ngkelengi doni enda. I bas dampar si deban, Dibata pe ningetken kita kerna keleng ateNa si teridah arah kiniteruken ukur ras kesetianNa ngalaken kiniseran si jadi usihen man banta kerina. Arah kebaktinta enda, kita ipegegehi lako ngikutken dalan Tuhan, bage pe ngusih kiniteruken ukur ras kesetianNa. Enda me biak anak Dibata selaku keluarga Kristus. Perpulungen si mehamat, asa banci nari radu ras kita kerina tedis. Mari sipuji Tuhan arah ngendeken Kitab Ende-enden nomor 221, siendeken kari ayat 1, 2 ras ayat si peteluken. Pesikaplah ukurta, adi ndahi Dibata, ukur si serbut, si lit bas kita, endeskenlah man baNa. Man Ia si mereken pengadilen, makana kita dorek minter keleng. Yesus la siban man temanta, e tentu malem kel ateta. Pesalanglah pusuhta, adi nembah man baNa. Pusuh si gulut, si ndom gelisah, katakenlah ku Ia. Man Ia si mereken pengadilen, makana kita dorek minter keleng. Yesus la siban man temanta, e tentu malem kel ateta. Gejapkenlah dosanta, adi ngadap Tuhanta. Dosa si runut, si ngampang kita, ampekenlah kam paksa. Man Ia si mereken pengadilen, makana kita dorek minter keleng. Yesus la siban man temanta, e tentu malem kel ateta. Mari sibenaken kebaktinta. Kebaktin Kamis si Badia enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si tetap engkelengi doni enda, i bas gelar Jesus Kristus si setia ngalaken kiniseran guna keselamaten manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si pengasup manusia nggeluh meteruk ukur, dingen setia ndalani kiniseran nggeluh. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Kenca seh i rumah, isungkun Jesus ajar-ajarNa nina, "Kai si ipersoalenkenndu i tengah dalan ndai?" Mari erpalasken Kata Dibata enda sipuji Tuhan arah Ende-enden 176 siendeken ayat 1 ras si peteluken. Perpulungen enggo banci kam kundul kerina. Pujin man Dibata si dem keleng ate. Ieteh Jesus maka enggo seh masana Ia ngenanami kiniseran, janah ietehNa pe maka ajar-ajar banci kote i bas ngalaken perbeben. E maka Jesus nikapken pusuh ajar-ajarNa segelah ngikutken Ia i bas kiniseran. Terpuji Kam, Tuhan, si mpegegehi kami i bas ngalaken kiniseran. Tuhan Jesus nuduhken kiniteruken ukur i bas engkelengi manusia si perdosa. Terpuji Kam, Tuhan, i bas ngangkatken dolat kami alu kiniteruken ukurNdu. Tuhan Jesus setia ngalaken kiniseran i bas engkelini kalak si perdosa. Terpuji Kam, Tuhan, i bas kesetianNdu nelamatken kami kalak perdosa. Mari sipuji Tuhan arah ende-endenta, siendeken Kitab Ende-enden nomor 412, siendeken bait 1, 2 ras si peteluken. bas tanNdu kuendesken geluhku. Kuampeken me kerina susahku, jaga kawali aku, o Tuhanku. La ula ndabuh i bas dosa aku. Malem tuhu adi kuendesken kerina perdalanen kegeluhen, sebab Kam si negu-negu anakNdu, si tetap setia erna lembaNdu. Bengket kita ku bas kinata kegeluhen manusia. Tuhan Jesus setia ngalaken kiniseran guna keselamaten manusia, dingen meteruk ukurNa i bas ngergaken kegeluhen manusia. Adi situlihken ku bas pusuhta, kuga nge kita ngergaken kesetian ras kiniteruken ukur Jesus? Bengket kita ku bas paksa teneng. Adi situlihken ku bas pusuhta, kuga nge kinigitenta setia ngikutken kiniseran Jesus? Kuga nge kesetian ras kiniteruken ukurta i bas engkelengi temanta manusia ras tinepa si deban? Bengket kita ku bas paksa teneng. Mari dage situriken isi pusuhta i adep-adepen Tuhan. O Tuhan, ngaku kami maka megati kal kami la ngerjaken siniseran kekelengen ras kesetianNdu. Megati pe kami nilah arah kiniseran i bas ngikutken dalanNdu. Megati pe kami kurang setia ras meteruk ukur i bas engkelengi teman kami manusia ras tinepa si deban. O Tuhan, alemi dingen pegegehilah kami. Mari sipepaguhi pengakunta arah ende-endenta, rende kita bas Kitab Ende-enden nomor 76, siendeken bait 2 ras bait si penemken. Ipindoken man bandu perpulungen, mari radu ras kita kerina tedis. Turang dingen senina, padan Dibata man kalak si enggo ngakuken salah ras lepakna, nina, "Arah enda me sieteh kekelengen e, Kristus enggo ngendesken geluhNa man gunanta. E maka kita pe arus ngendesken geluhta guna seninanta." Erpalasken 1 Johanes 3 ayat 16. Meriah ukurta i bas padan Dibata si enggo mpegegehi geluhta, e maka sipuji Tuhan arah kitab Ende-enden nomor 425, siendeken bait 1 ras sipeduaken. Adi ras Jesus malem naring pusuhta, iperdiatekenNa me kita ban kelengNa. Amin gia jumpa erbage percuban, la kap itadingkenNa kita isampatiNa. Malem me ate kita pe dame, ras keriahen ukur kene me kebiaren, tading me kekukuten, erajari menahan, pusuh pe jadi salah. Adi ras Jesus sedamena ukurta, iberena kepentarenNa idur kuasaNa. Lau me dage ukur ras ate ceda, ukur mehuli turah ban sialoken kataNa. Malem me ate je kita beda dame, ras keriahen ukur bene me kebiaren, tading me keguluten, erajari menahan, pusuh pe jadi salah. Perpulungen enggo banci kam kundul kerina. Mari sidengkehken persembahen pujin i bas PJJ sektor Betlehem nari. Sisehken bujur man PJJ Betlehem, si enggo nehken puji-pujin man Tuhan. Perpulungen si kelengi Tuhan, seh paksana kita bengket ku bas ngoge Kata Dibata bagin si pemena. Enggo niaturken ibuat i bas Masmur 116, si oge ayat 12 seh 14. Enda si oge secara responsoria, kami kari das mimbar nari ngogeken ayat 12, siteruskenndu kam perpulungen ayat 13, bage kari seterusna. Masmur 116, menaken ayat 12 seh 14, bagenda kata Tuhan, "Kai banci kuulihken man Tuhan kerna kerina kiniulinNa man bangku? Kupersembahken lau anggur man Tuhan, kukataken bujur man baNa, erkiteken pengkelinina aku, kusingetken me gelarNa. I bas perpulungen kerina bangsaNa, kupersembahken me kai si enggo kupadanken baNa." Sentabi. Ayat 14, "I bas perpulungen kerina bangsaNa kupersembahken me kai si enggo kupadanken baNa." Sentabi, terjeng i jenda pengogen Kata Dibata bagin si pemena. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Guna ngaloken Kata Dibata, mari sipindo gegeh man Tuhan, ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, bujur i bas keleng atendu si tetap sehkenndu man kami. I bas jam berngi enda, enggo ipadanken Tuhan kami ngikuti kebaktin Kamis si Badia. Guna banci kami ngerenungken dingen ngantusi keleng atendu si mbelin arah lakon persadan si badia si terakhir ilakokenndu 2000 tahun si enggo lewat nandangi ajar-ajarndu. Bage pe enggo ilakokenndu murihi nahe ajar-ajarndu. E maka paksa enda ajari kami, Tuhan, guna ngantusi keleng atendu e. Gelah alu bage, Tuhan, banci dalanken kami kegeluhen kami bagi si ngena atendu. Kemahenndu si pakendu guna nehken katandu. Ajarindu, ya Tuhan. Sampatindu, gelah katandu e banci ipesehna alu mehuli dingen tangkas man kerina perpulungenndu. Bage pe perpulungenndu pe banci ngertiken katandu e arah gegeh ras kuasa Kesahndu si Badia. Ngerana dage Kam, Tuhan. Kami enggo sikap guna ngaloken katandu. Reh kami bas Jesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, bahan khotbah si seh man banta i bas kebaktin Kamis si Badia enda ibuat i bas Matius 26. Matius 26, menaken ayat 36 seh 46. Bagenda kata Tuhan seh man banta. Jenari seh Jesus ras ajar-ajarNa ku sada ingan si igelari Getsemane. Nina Jesus man ajar-ajarNa, "Kundul kam i jenda, Aku ertoto lebe ku jah." Petrus ras duana anak Sebedeus ibabana. Paksa e ceda ate Jesus dingen getem kal pusuhna. E maka nina man ajar-ajarNa si telu kalak e, "Ceda kal ateku perbahan kugejap, maka aku nandangi mate. Timai i jenda janah erjaga-jagalah ras aku." Lawes Jesus terdauhen sitik nari. I je erjimpuh Ia jenari ertoto man Dibata nina, "O Bapa, adi banci buat min calung kiniseran enda i bas aku nari. Tapi labo peratenku, peratenNdulah jadi." Kenca bage mulihken Ia ndahi ajar-ajarNa si telu kalak ndai. IdapetiNa ajar-ajar e tunduh. E maka nina Jesus man Petrus, "1 jam pe la kam ngasup erjaga ras Aku. Erjaga dingen ertotolah gelah ola kam ndabuh ku bas percuban. Ukur mehuli me, tapi daging kote kap." Jenari lawes Jesus pedua kaliken ertoto nina, "O Bapa, adi la kin banci la kuinem calung e, peratenNdulah jadi." Mulihken ka Jesus ndahi ajar-ajarNa si telu kalak. IdapetiNa ajar-ajar e tunduh, perbahan madat kal matana. Ipelepas Jesus ajar-ajar e tunduh, lawes Ia petelu kaliken ertoto, pertotonNa bali ras si ndai. Kenca bage mulihken Ia ndahi ajar-ajarNa si telu kalak e nina, "Tunduh dingen pekesahken denga kam, nehenlah. Enggo seh paksana Anak Manusia iendesken man kalak perdosa. Kekekenlah, ota lawes kita. Enggo reh si ndudurken Aku." Terjeng i jenda pengogen Kata Dibata. Salom, mejuah-juah man banta kerina. Ya, jadi berngi enda, kami mbabaisa mulai liturgis nari seh ku nehken Kata Dibata. E maka sentabi kal agak lit ka si lupa kami ndai, maka sentabi kami man banta kerina. Perpulungen si kelengi Tuhan, tema si seh man banta, peraten Tuhan min jadi. Minggu si lewat, si ikuti kebaktin Minggu Palmarum. I ja Jesus seh i Jerusalem, iluluken jelma si nterem, "Hosana, Hosana." Tapi la ndekahsa Hosana, Hosana ndai enggo berubah. "Salibkan, salibkan." E maka petembil memang rusur sura-sura manusia ras sura-sura Tuhan. Sura-sura jelma si nterem ras sura-sura Jesus lain. E maka la kenca sue bagi sura-surakenna, maka ihujatna me Jesus ndai. "Hosana, Hosana," berubah menjadi "Salibkan, salibkan." E maka ngandung Jesus. Tangisina Jerusalem. Engkai? Erkiteken kalak Jerusalem munafik. La sue kai si belaskenna, kentisik enggo ka mis berubah. Nangis Jesus. Adi renung-renungken kami, gundari pe Tuhan e menangis. Tuhan e menangis engkai maka bage ning kami sope ku khotbah enda ya. Kekelengen bas paksa genduari enda enggo tipis kal. Sinen Israel, daerah-daerah si deban, lanai meherga manusia. Kekelengen e enggo menipis. Ibunuhna anak-anak si kitik denga, si sangana sekolah. Tidak berharga lagi, tidak terealisasi dengan baik kasih Tuhan. Maka perlu si baba khusus bas pertoton, di mana kasih itu saat ini? Labo bas Indonesia ya, bas dunia idah kami. Begitu banyak gereja-gereja yang selalu menyatakan kasih-kasih Tuhan. Apakah kasih itu hanya sebatas diucapkan di dalam gereja, begitu keluar sudah jauh kasih dilaksanakan? Indonesia, Sumatera Utara, gereja paling banyak. Nomor 2, Papua, adi la kami salah. 3, NTT. 4, tah Sulawesi gia. Melala gereja-gereja yang selalu menyatakan kasih. Tapi apakah makin besar kasih-kasih dalam kehidupan kita? Dunia saat ini menangis. Tuhan Yesus pe tangis bagi menangisi rakyat Jerusalem. Senina ras turang, enda hanya sekedar penginget man banta, maka mari kita pupuk, kita besarkan kasih, sebab e me si ngena ate Tuhan tengah-tengah kegeluhenta. Senina ras turang, ibadah kasih si badia sendah e me peringeten perjamuan malam terakhir Jesus ras murid-muridNa, sope Ia isalibken. Malam terakhir, tidak ada lagi perjamuan setelah itu. Burihina nahe ajar-ajarNa. Enda mbabai kita erlajar arah kinipatuhen Jesus man Bapa i bas ngalaken kiniseran ras kebiarenNa. Bas ogenta ndai nina, mbiar Jesus sampai-sampai naktak bagi taktak dareh panasna. E maka telu kali ertoto, kebiaren, tapi la itoganna sura-sura Bapa. E maka dalam doa yang pertama, "Adi banci min Tuhan, pedauh calung e bas aku." Tapi doa kedua dan ketiga, enggo lit je kepasrahan. "Adi bage kin, adi lanai kin bo banci terelakken Tuhan, peratenNdulah jadi." Jesus ngenanami kebiaren si mesangat i peken Getsemane, sope Ia itangkap. Sangat takut. E maka ertoto Ia terus. Itemani telu kalak ajar-ajarNa, tapi ajar-ajarNa si nemani Ia ndai pe tunduh. Timai je nina, tapi tunduh ia. Adi sinina i bas Matius 26, adi ogenta ndai la katakenna ise si telu e, tapi adi sioge bas Lukas 22, Je ijelasken maka si telu kalak e ndai, e me Petrus, Jakup ras Johanes. Em si nemani ia i bas ia ertoto ndai. Ceda kal ateku perbahan kugejap maka aku nandangi mate. Timai jenda janah erjaga-jagalah ras aku, nina Jesus man ajar-ajarNa. I bas ceda atena e lit telu kali Jesus ertoto man Tuhan. Alu kiniteruken ukur ras penyerahen diri secara total man Tuhan. Panasna naktaken bagi taktak dareh erkiteken biarna. Tapi adi la kin banci la kuinem calung e, peratenNdulah jadi. Arah pertotonna enda siidah uga Jesus erpengendes tetap man Tuhan. I bas kebiarenna dingen penyerahen diri ngikutken peraten Tuhan nandangi kegeluhenna. I bas ketakutan, dalam ketakutan, dia menyerahkan diri man Tuhan, peratenNdulah jadi, Tuhan. Senina ras turang bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, i jenda teridah kinipatuhen Jesus man Bapana. Jesus ncidahken maka ia nggeluh guna nehken peraten Bapa. IalokenNa me kiniseran ras kematenNa si enggo ndeher alu aktip erpengendes ia man Tuhan. Senina ras turang bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, bagenda me bas bahan khotbahta. Tapi adi sininka ku bagin ogen si pemena ndai, i bas Masmur 116 ayat 12 seh 14. Enda tafsiren itulisken Raja Daud. Tapi adi nin kami, enda langa bo pasti, sebab penulis Masmur melala. Tapi nina enda kemungkinen Raja Daud si nulisna. Ogenta enda nuriken respon pemasmur man Dibata si enggo ncidahken kiniulinna. Tergejap man pemasmur, uga kiniulin ras pengkawali Tuhan geluhna, seh maka turah ukurna guna ngendesken persembahen man Tuhan sebagai pengakun maka Tuhan me si mbebasken ia arah kematenna nari. Terhindar dari kematian, terhindar dari kebiarenna, selamat ia. E maka pemasmur la lupa ngataken bujur ia man Tuhan. Bage pe bas invokasio, ituriken Jesus maka kematen ras kekekenna, ituriken Jesus kerna kematen ras kekekenna i bas Markus enda ndai, tapi la iantusi ajar-ajarna bas invokasio ndai. Enggo ituriken Jesus kerna kematenna ras kekekenna. Aku gapa pe mate, tapi akan bangkit kembali. Tapi la antusi ajar-ajarna. E maka bas invokasio nina, isungkun Jesus, "Kai si persoalenkenndu i tengah dalan ndai?" La iantusina, tapi mbiar ia nungkun, i jenda me teridah, "Iangkai Dibata manusia e seh ku pusuhna." Tehna kai isi pusuh ajar-ajarna ndai. E maka senina ras turang, kai pe bas pusuhta iteh Tuhan. Seh pusuh, seh ku bas pusuh si mbagesna. Iantusi Tuhan. E maka ula mbiar nungtungken kerina isi pusuhta man Tuhan arah pertotonta i bas kerina situasi-situasi kegeluhenta. Ula mbiar, sebab teh Tuhan nge. Tapi si iharapkenna penyerahan diri secara total man Tuhan. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Lau ndekah khotbah enda, sitik nari. Kamis si Badia mperingeti kiniseran Tuhan Jesus, bage pe nikapken diri guna ngalo-ngalo Paskah, e me wari kemenangen man banta. E maka Kamis si Badia, Jumat Agung, Sabtu Pengarapan, Paskah, enda rangkaian ibadah si la terpisahken. Satu rangkaian ibadah si la terpisahken. E maka pagi Jumat Agung hadir kita, teremna kita pulung. La terpisahken Sabtu Pengarapen, Paskah, hadirlah kita kerina. E maka i bas kita menggeti Kamis si Badia, lit dua peristiwa penting si idah i je. Sada perjamuan kudus, sada Jesus murihi nahe. Ada dua peristiwa penting yang terjadi i bas kita mperingeti Kamis si Badia enda. Sada perjamuan kudus, sada murihi nahe ajar-ajarna. Tapi adi nin kami, ibaca kami, murihi nahe itu adalah ritual. Tapi adi perjamuan kudus itu adalah sakramen. Perjamuan kudus e me si perpudina ilakon Jesus sope ia idudurken. E maka dua peristiwa enda ncidahken tanda kinirsadan ras pelayanan. Ada dua peristiwa enda ncidahken tanda kinirsadan ras pelayanan. Kinirsadan teridah arah perjamuan kudus, minem ras minem sada meja. Adi labo ersada arih, labo kita, labo minem bas sada meja. Pasti lain meja. Jadi perjamuan kudus adalah menandakan kinirsadan. Ada dua. Sada nari kerna pelayanan. Teridah arah Jesus murihi nahe ajar-ajarna. Si kin Jesus adalah guru, si kin Jesus adalah Tuhan, murihi nahe ajar-ajar. Apakah pantas? E me menuduhken kiniteruken ukur. Pelayanan nuduhken kiniteruken ukur arah murihi nahe ajar-ajarna. Murihi nahe tandana kita enggo bersih. Lanai erkubang-kubang. Sendah silakoken murihi nahe. Uga kita memanaisa memurihi nahe enda. Pembasuhan kaki merujuk kepada makna pengampunan dan pemulihan. Bukan penghapusan dosa. Penghapusan dosa, Jesus nca si ngasup ngapusken dosanta. E maka Johanes 13 ayat 14, "Adi Aku guru dingen Tuhanndu enggo murihi nahendu," ulihi kami. Johanes 13 ayat 14. "Adi Aku guru dingen Tuhanndu enggo murihi nahendu, patut pe maka kam siburih-burihen nahe." Artina, hidup saling melayani, hidup saling mengasihi, semangat i bas melayani, meningkat semangatta bas melayani. Senina ras turang bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Dua halaman nari, sitik nari. Enda kerna murihi nahe. Ya. Bage pe perjamuan kudus, LPS, lakon persadan si badia, labo peristiwa biasa atau seremonial, bukan. Tapi arus simaknai keleng ate Dibata man banta dingen pengalemi dosa. E maka tetep kita man roti ras minem lau anggur. Besok kita minem lau rah, minem man roti rah minem anggur. Simaknailah kula rah dareh Kristus enggo iamburken guna nelamatken kita. Harus simaknai e, sipan roti, siinem anggur e, maknai Jesus enggo ngamburken darehna guna kita. E maka LPS guna menyelamatken kam ras aku, bage pe mpersada kita. Adi la ersada, me labo kam sada meja, nina Tuhan. Tandana kita, LPS em tandana kita ersada. E maka i bas tep-tep ngikuti LPS, arus sicidahken ulihna arah kinirsadanta. Semakin kompak, sikeleng-kelengen kita, ola nai erbelok-belok. Ola nai lit grup-grup, enda grup enda, grup enda. Seri kerina. Kerna enggo ersada kita i bas Kristus. Kalak si enggo ngaloken daging ras dareh Kristus ersada, ersada ras Tuhan, ersada ras temanna manusia. Nina Paulus, kerina undang-undang enggo ipersada, e me sikeleng-kelengen. Enggo ipersada, nina Paulus. Mbue pe undang-undang, kerina sudah disatukan menjadi kasih. E maka nina Paulus, rutang me kam man Dibata. Adi la kin ndalankenndu kekelengen. Rutang kita adi la ndalanken kekelengen. Bage nina Paulus. Bunda Teresa pe iwawancarai sebelum dia menerima hadiah Nobel. "Bunda," nina, "kai si harusna silakoken untuk mewujudkan perdamaian?" Apa yang harus kita lakukan, Bunda, untuk mewujudkan perdamaian? Isungkun kalak sebelum ia ngaloken hadiah Nobel. Kai nina Bunda Teresa? Nina, "Pulanglah, kasihilah keluargamu." Enca jawabna. Artina, dalankenlah kasih. E maka terjadi peperangan di mana-mana. Di mana kasih itu? Maten jelma ndai. Lanai meherga bas manusia jelma ndai. Bunda Teresa bilang, kasih harus dijalankan. E maka erdame kam bas geluhndu. Erdame doni enda. Maka kepeken enggo menangis Tuhan ngidah situasi kegeluhen bas paksa enda. Senina ras turang bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kenca Minggu Palmarum lambe minggu si lewat, sendah siperingeti ke Kamis si Badia, e maka kerina rangkaian perayaan gereja enda mabai kita guna merenungken penebusen Tuhanta Yesus Kristus nandangi kita manusia perdosa, si iselamatken ras ibaba ku bas kegeluhen si mbaru. Ayo kita renungkan. Mari sirenungken penebusen Tuhanta i kayu salib e, si enggo nelamatken kita ku bas kegeluhen si mbaru e. Nina Yesaya ayat 1 ayat 18, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi salju." Kita enggo erkubang-kubang nai ibahan dosa, enggo iperidi, mulihi mbentar bagi salju. Sentabi kal senina ras turang. Adi kuan-kuan orang tua nai, nderbih hari Minggu ndai bah Saitun pe terbelas kang enda, terbelas. "Kuperidi kam gelah mentar bagi salju," nina Tuhan bas Jesaya 1 ayat 18. Me labo kin kita enda bagi kerbau si peridi tuanna. Bage nina kami rebih bah Saitun. "Kuperidi kam," nina Tuhan, "gelah bersih, gelah mentar." La kinlah kita enda iperidi bagi kerbau si peridi tuanna. Tehndu kin. Anak-anak kami, kerbau yang dimandikan tuannya sudah bersih pun masih tetap pengen ke lumpur. Enggo ibersihken kerbau ndai, tapi dia tetap suka ke kubang. Refleksi nge man bandu, man kami. Khotbah enda lah kam, pedang bermata dua. Kena man bandu, kena man kami. Nina tua-tua nai, orang tua nai, "Ribungkulah," ningku. Usur belaskenna e. Ula bagi kerbo i peridi, nina. Enggo pe bersih, kubang tena denga rusur. Kita anak Tuhan sudah dibersihkan. Bersih, bersihlah terus. Terang Philips, lampu Philips, teranglah terus. Adi enggo terang. Ola milep-ilep, meriben, meremang, terang-teranglah. Sitik nari khotbah enda. Ndekah se me. Melo kam bosan ya. Sitik nari kal ya. Nah, lit lakon, lit kari peridin nahe. Ya, ndai pe enggo mpersingeti Nora, ola ndekahsa nina. Sentabi, sitik nari. Keleng ate Tuhan, itebusna kita alu mati di kayu persilang, mambur darehna man gunanta. Kita sudah diselamatkan, bukan karena baik kita, tapi karena anugerah ras keleng ate Tuhan. Keleng ate Tuhan man banta. Lit sada ilustrasi keleng ate bapa man anakna. Ada satu ilustrasi kasih bapa sama anaknya. Lit sekalak anak kitik denga nungkun man bapana. "Pak," ada anak kecil bertanya kepada bapaknya, "Pak, nanti di ulang tahun ke-17 saya, apa yang Bapak kasih sama saya?" Jawab bapaknya, "Kan masih lama, nakku. Kam kan masih umur 10 tahun." "Iya, Pak, nanti 17 tahun apa yang Bapak kasih?" nina. "Nantilah Bapak kasih hadiah." Singkat cerita, lenga seh nandangi umur 17, sakit si anak ndai. Sakit harus, apa, operasi ginjal. Janah ginjalna pe harus idonorken. Harus mendapat donor ginjal ia. Lang mate. Nandangi 17 tahun, diam-diam bapaknya tadi mendonorkan ginjalnya. Sehat anaknya tadi. Pulang dari rumah sakit, sehat. Tapi bapaknya meninggal. Sebelum meninggal bapaknya menulis, "Anakku, ginjalku inilah hadiah untuk kam di saat ulang tahunndu yang ke-17." Mate bapana, nggeluh anakna. Bagem keleng ate bapa man anakna. Bagem keleng ate Tuhan man banta. Adi salah ihukum gantung bagi orang Romawi biasa. Hukum gantung disalibkan bagi orang Romawi biasa. Memang bage kin hukumna. Tapi Jesus tidak salah tapi digantung. La salah igantung. E me keleng ate Tuhan man banta. Mazmur 103 ayat 13. Bagi keleng ate bapa man anakna, bage ka nge keleng ate Tuhan man banta. Pagi siperingeti Jumat si Mbelin. E me keleng ate si mbelinna. Mate Jesus e guna keselamatenta. Itulah kasih yang terbesar. Kematian Jesus i kayu persilang. E maka, keleng ate Tuhan e enggo teruji. Keleng ate Tuhan enggo teruji. Sudah terbukti man banta kerina. Enggo sidah arah penebusen dosa si ilakokenNa man banta i kayu persilang. Mate ia man gunanta. Gundari kai responta? Apa respon kita? Dibata enggo mate man gunanta. Responta ndalanken si ngena ate Tuhan. Enda me responta bas keleng ate Tuhan man banta. La lit si deban. Dalankenlah si ngena atena. E me tandana kita ngerespon keleng ate Tuhan si enggo sialoken i bas kegeluhenta. Peraten Tuhan min jadi. E maka kai pe si terjadi bas kegeluhenta, penyerahan diri man Tuhan enda si iperluken. Jadi enda banci kata si peseh kami i bas Kamis si badia enda, Dibata si nempurnaken kata enda man banta kerina. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo dengkehken kami kataNdu. Keleng ateNdu si mbelin e, Tuhan. Tuhu-tuhu ialoken kami. AjariNdu kami gelah banci ngeresponsa keleng ateNdu e, arah ndalanken kegeluhen kami bagi si ngena ateNdu saja. Gegeh kuasa KesahNdu si Badia, siarapken kami si erkuasa bas pusuh ras perukuren kami. Enda me pertoton kami dingen pengarapen kami, reh kami ngataken bujur dingen erpengendes man Tuhan i bas Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, asa bancina radu ras kita kerina tedis. Tupung kita tedis, mari siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa i bas ingan doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kekelengen Tuhan, seh paksana kita guna mbasuh nahe, e maka ersikap kita, janah perlebe kari kerina serayan Tuhan, iburihi pandita, jenari kerina perpulungen iburihi serayan Tuhan. E maka man bandu kam serayan Tuhan, mari ku lebe enda, ku kursi si enggo isikapken. Cik. Ya. E maka, iterusken perpulungen, iburihi serayan. Dimulai dari biring, empat, berapa? Ya, mari si depan kam lebe. Ada, Bang. Perlu. Anak-anak, boleh. Ayo, Marpel. Marpel. Jevan. Situ tiga. Duduk aja kalian di situ, duduk. Duduk yang kosong. Ya, lanjutkan ziarah dilaki. Tuhan tetap pasti buka jalan. Ini udah. Ziarah diberu, terusken si lengah. Melayani, melayani lebih sungguh. Lanjutkan. Melayani, melayani lebih sungguh. Tuhan lebih dulu melayani kepadaku. Melayani, melayani lebih sungguh. Mengampuni, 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 mengampuni lebih sungguh. Kam ziarah dilaki, terusken. Mengampuni lebih sungguh. Ziarah dilaki. Siapa? Kau ya. Ibrel. Teruskan yang perempuan di sebelah kanan. Terus. Ayo. Ya. Ayo, ayo, Abel. Abi. Lebih sungguh. Indri. Venia. Prima. Melayani, melayani lebih sungguh. Melayani, melayani lebih sungguh. Tuhan lebih dulu Teruskan, Kak. Teruskan ke depan. Marco, ke depan. Ke depan. Kalian ambil posisi yang tengah. Satu, dua, tiga. Makin posisi tengah. Putri, depan. Ya, Kak. Dari kalak. Belum. Maju, maju, Brio, Marco, maju ke depan. E maka kakak Ma Mary, Bibi Ribu, Mama Mika, Mama Mika, dan Putri, dari mana pun bisa. Siapa kali? Kenapa kali sebut diri dulu? Udah. Song leader yang terakhir, song leader dan pemusik, silakan ke depan. Bertiga. Langsung duduk. Lalu Kenjo, Dextra, Esra duduk kalau sudah selesai. Ambil tempat duduk. Siapa ini? Ini Swasti? Udah? namanya? Kenjo, duduk. Esra. Sudah, Dextra. Bangkit. Bangkit. Noel. Noel Barus. Harusnya tadi kalian yang terdepan, yang laki-laki. Ini jadi lama. Ke depan. Johannes, ini yang terakhir. Tinggal dua itu. Harusnya tadi udah habis kalau ada Mamrenya. Tapi nggak apa-apalah karena anak. Sini, sini cepat, Johannes. Kenji udah? Oh, sudah habis kayaknya yang terakhir. Iya. Udah. Silakan. Angkat dulu embernya ke belakang. Kekelengen Tuhan, ersikap kita guna nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, sipuji Tuhan, Kitab Ende-enden GBKP nomor 282. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan Penebus. Aku enggo selamatkenndu arah lias atendu. Keleng kal atendu aku, si perkak merundu bangku, lias atendu lanai terpilasi, kupuji Kam tep-tep wari. Tergejap pasu-pasundu i bas kegeluhenku. Rejeki arah lebendu icucurkenndu bangku. Keleng kal atendu aku, si perkak merundu bangku, lias atendu lanai terpilas, kupuji Kam tep-tep wari. Arah perkuah atendu, mejuah-juah aku. Perpulungen asa bancina mari radu ras kita kerina tedis. Sah kita ku bas perpadanen man Dibata. Tuhan Jesus nikapken pusuh ajar-ajar segelah pang ngikutken dalanNa. Erpadan kami, Tuhan, nggit dingen pang ngalaken kiniseran i bas ngikutken dalanNdu. Tuhan Jesus enggo nehken kekelengenNa man manusia ras doni enda alu dem kesetian ras kiniteruken ukur. Erpadan kami, Tuhan, nehken kekelengenNdu alu setia ras meteruk ukur nandangi sekelewet kami. Guna mpeteguhi perpadanenta man Tuhan, sipuji Tuhan, Kitab Ende-enden 238. Sentabi. Ertoto kita kerna persembahan bage pe sapata. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga. La erngadi-ngadi ngataken bujur kami man baNdu, o Tuhan. Igejapken kami keleng ateNdu, si tetap masu-masu kegeluhen kami kerina anak-anakNdu si i bas paksa enda. Tuhan, i bas kami mperingeti Kamis si badia enda, o Tuhan. Enggo ka ipepulung kami persembahen kami. Pasu-pasu Tuhanlah persembahen enda, gelah banci ipakeken gerejaNdu guna nehken kerina dahin-dahin pelayanen i belang-belang doni enda. Si tading i bas kami pe pasu-pasuNdu kami, Tuhan, gelah tetap ngasup kami makeken kerina pemereNdu e alu mehuli i bas kegeluhen kami. Tuhan, Kam si masu-masu persembahen kami, rikut pe pasu-pasuNdu si tading i bas kami. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami, Tuhan, kerna kerina kami anak-anakNdu, pasu-pasuNdulah kami i bas kegeluhen kami pribadi lepas pribadi, jabu-jabu, Tuhan. Tuhan, hadir ku tengah jabu-jabu kami, kegeluhen kami kerina anak-anakNdu, mereken dame sejahteraNdu nandangi kami kerina. Cukupken, Tuhan, kami bas kerina si perluken kami pe tengah-tengah kegeluhen kami. Dingen jaga kawali pe kami, Tuhan, bereken Tuhan kesehaten, kejuah-juahen nandangi kami kerina anak-anakNdu. Totoken kami kerina keluarga kami, si la atan pulung ras kami pe bas berngi enda, mungkin ndehara atau perbulangen atau anak-anak kami, si erkite-kiteken pendahin atau pe pendidiken. Tuhan, jaga kawalilah kerina kekelengen kami si ndauh i bas kami nari, gelah ia pe sehat mejuah-juah, tole e pe nambahi kemalemen ate nandangi kami kerina anak-anakNdu. Totoken kami pe kerina kekelengen kami, kekelengenNdu, o Tuhan, si bas paksa enda bergumul i bas persoalen pergumulen sakit pinakit, Tuhan. Tuhan si masu-masu mereken kesembuhen nandangi daging kulana. Sempurna, Tuhan, tek kami kuasa Tuhan ngasup mereken kesembuhen nandangi kerina kekelengen kami i bas pergumulen kesehatenna. Tuhanlah si masu-masusa. Bujur Bapa si ni Surga, adi kenca kari idungi kami pe kebaktin kami, Tuhan, sirang mulih kami sada ras si debanna i rumahNdu enda nari. Taruhken Tuhanlah kami seh ku tujun kami, seh ku jabu kami sekalak-sekalak, alu la kekurangen kai pe. Sisa berngi enda i bas kami eristirahat pe, kegeluhen kami, Tuhan sajalah pe si jaga kawalisa. Istirahat kami berngi enda, Tuhan jaga kawalisa. Idatken kami gegeh kesehaten pe arah istirahat kami berngi enda. Bujur Bapa si ni Surga i bas kerina keleng ateNdu, enda me Tuhan pertoton kami, pemindon kami, persembahen kami, isehken kami arah AnakNdu Yesus Kristus. Amin. Mari radu ras kita tedis kerina. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden nomor 238 ayat 1 ras 3. I bas dalan Embah daging bugis, bas medak pepagi. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba kami ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Jadilah kam saksi si nehken kekelengen alu meteruk ukur. Dingen setia nandangi sekelewetndu. Guna jadi gegehndu alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Tapi kenca kam ngenanami kiniseran kentisik, serta me kam ibahan Dibata, si dem lias ate, si ndilo kam gelah ngenanami kemulianNa si rasa lalap, erdandanken persadanndu ras Kristus. IpetetapNa dingen ipegegehina kam, janah iberekenNa man bandu palas si nteguh. Dibata kap erkuasa seh rasa lalap. Amin. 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 Mari kita bengket ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Selamat wari Kamis si badia man banta kerina. Pagi kebaktin kita jam 3 karben, panitia lit tendu man pesehen? Lang, adi la lit, joh-joh man banta kerina, selamat beristirahat man bandu pandita ras pertua, banci kam ku depan kunas. Hah? Snack? Oh. Ula lebe kita mulih nina panitia erkiteken lit snack. E maka man bandu panitia, kuja kin man buaten snackna, kam si ras mekandi. Hah? Gua, Kak.